Hari ini kurasa bahagia. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara semua. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus telah satukan kita. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Perpulungen kerina kundul. Ersikap kita guna ibadahta, man banta kerina si darat denga. Amin. Asa banci nai ipindoken kami man banta kerina perpulungen, rikut banta kerina perpulungen, rikut ras peserta sidang kerina, radu ras kerina kita tedis. Tupung kita tedis, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken, ibabai pemusik ras singerta. Kebaktin pembukaan SKMS tahun 2025 enda lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sada ngenca pemindonku man Tuhan, sada ngenca sura-surangku, e me ringan i bas rumah Tuhan kidekah geluhku, guna nggejapken kiniulin Tuhan dingen mindo gelah itegu-teguna. Amin. Enda me si jadi invokasionta erpalasken Masmur 27 ayat 4. Mari sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-endenta 303, ibabai pemandu laguta. Alu mehamat, kam kerina perpulungen enggo banci kundul. Mari sisehken puji-pujinta man Tuhan i bas kita nggejapken kiniulinNa. Lalap ateku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Kalak si tutus iperdiateken Tuhan kap, adi erlebuh ia, minter ialoina dingen ipulahina i bas kesusahenna. Malekat Tuhan engkawali kalak si bujur ras tutus, dingen mulahisa i bas si jahat nari. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, erkiteken kiniulinNa si enggo sinanami ras sigejapken, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 289. Puji-pujin man Tuhan mari sidengkehken i bas Female UPIMG GBKP, Kabanjahe sekitar. Ku yakin Terpuji Tuhan, arah ende-enden pujin si enggo isehken paduan suara female UPI IMG GBKP. Kinata kegeluhen manusia. O Tuhan, megati kami lupa maka itepaNdu kami sentudu ras tempasNdu, janah idilondu kami jadi pasu-pasu man doni enda. Megati lanai itandai doni enda keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhan, alemilah kami. O Tuhan, ngaku kami maka buen denga waktu kami mbangun hubungen ras doni enda, asangken mbangun hubungen ras Kam, seh maka lanai igejapken kami kehadirenNdu i bas kerina dampar geluh kami. O Tuhan, alemilah kami. Kenca sigejap kerna salah ras lepakndu man Dibata, mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta i bas kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436. Alu mehamat sabansina perpulungen tedis kam kerina. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, kam si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Erpalasken Jesaya 1 ayat 18b seh c. Ngataken bujur kita man Tuhan i bas kita enggo ngaloken kerna pengalemi dosa i dur Tuhan nari, e maka mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan i bas dosanta enggo ialemi, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 96. Alu mehamat kundul kam kerina perpulungen. Genduari, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si numpak-numpak i bas khotbahta wari si sendah. Tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Kitab Masmur bindu 1, ayat 1 seh ayat si peenemken. Masmur 1 ayat 1 seh 6. Iogeken kami Kata Dibata enda man banta kerina, bagenda nina, Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras sebatang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage, ia bali ras segal iembus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ipuji permuliaken kami Kam, Tuhan. Enggo ersikap kami kerina anak-anakNdu ngaloken KataNdu. Mindo kami man baNdu, Tuhan, ngerana dage Kam, pake kemahenNdu si meteruk enda, ersepuh babahna ngerana, pepanken KataNdu e man kami kerina si pulung, nambahi pengangkan pengertin terlebih kiniteken kami. KataNdu kap ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup pekeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata iogeken kami man banta kerina, si jadi renungen man banta i bas paksa enda. Ibuat erpalasken Berita Si Meriah si nisuratken Lukas, Lukas bindu 13 ayat 6 seh 9. Katana bagenda, Lukas 13 ayat 6 seh 9. Perumpaman kerna batang ara si la erbuah. Jenari ituriken Jesus man kalak e perumpaman enda. Lit me sekalak empu kebun anggur. I bas kebun anggur e turah sada batang ara. Lawes ia ku je, ndarami buahna, tapi la lit sada pe idatna. E maka nina man si ngiani kebun e, "Enggo 3 tahun tep-tep aku reh ndarami buah batang ara enda, tapi la pernah lit buahna. Tabah sajalah, percuma ia turah i bas taneh enda." Tapi nina si ngiani kebun e, "O Tuan, pelepas i je setahun nari, kukuruk lebe taneh i kelewetna, gelah kutama pupukna. Mbera-mbera erbuah ia tahun si reh. Tapi adi lang, tabah saja." I jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina. Menarik kal perumpaman si niibahan Tuhan Yesus, igargari kami, engkai maka perumpaman enda ia muat sada contoh kerna pohon ara, batang ara, kepeken i bas erbage-bage jenis tumbuhen, batang ara salah sada jenis batang kayu si mesunah erbuah, mesunah turah. Dia gampang tumbuh dan gampang berbuah. Ertina adi la gia mejile-mejilesa pH taneh e, la gia lengkapsa unsur harana, lang syarat sada sinuan-sinuan banci menghasilkan tanaman yang subur, berbuah lebat, meramis buahna, minimal pH tanah yang berkualitas 6, 7, dan kesekian, kelengkapan unsur hara, nitrogen, fosfat, dan kalium. Tapi batang ara la pe bage lengkapna, murah ia turah, murah erbuah. Tapi enda ia turah i tengah-tengah peken anggur, tapi la erbuah. Si paling miris kita, i bas perumpaman si nibahan enda, si paling miris kita, maka 3 tahun ia enggo ndarami buahna, 3 tahun. Padahal ara di usia 6 bulan dia sudah berbuah. Piga kali ia enggo nimai kesempaten e. Bage maksudta. Jadi, sungguh sangat beralasan yang empunya kebun mengatakan, "Enggo 3 tahun aku ku jenda la erbuah. Tabah sajalah." Si menarik, tole kekelengen ni Tuhan. Si ngiani kebun e, kata si ngiani je, pekerja yang mengelola kebun itu sendiri. Dia adalah seorang pekerja yang sangat baik. Dia adalah pekerja yang sangat optimis. Arah kata-katana teridah, arah kata-katana ya. Tapi nina si ngiani kebun e, perban nina ndai tuan ndai, "Tabah sajalah." Bage. Jadi, "Ndongkeli enggo je," nina, "enggo ndongkeli. Percuma," ipakena istilah bahasana ndai jenda, "percuma ia turah i bas taneh enda." Tapi nina si ngiani kebun e, pekerja itu sendiri, "O Tuan, pelepas i je setahun nari, kukuruk lebe taneh i kelewetna, gelah kutama pupukna." Memang adina berbicara dari dunia pertanian, perban kami sendiri pe menarik kel akap kami nuan-nuan enda, erkite-kiteken aku danak-danak nari pe nggit kal nuan-nuan. Perban orang tua pe dahinna ku juma, seh asa genduari pe aku pe nggit nge nuan-nuan. Melala nge sinuan-sinuan si kusuan, lit si erbuah, lit ka si la erbuah. Kutanda-tandai sinuan-sinuan ah ndai, engkai maka la erbuah, lang aku enggo maksimal ngerawatsa. Lit ka kin sinuan-sinuan enda erbanca ia lanai erbuah? Lit ia sinuan-sinuan enda enggo terkenenes. Tehndu terkenenes, enggo lanai mbera galang, enggo cengkeldeken nina gelarna. Gua pe lanai mbera. Gua na perusur-usur pe je enggo ndongkeli bage. Tapi sekalak petani si erdahin, si optimis, luar biasa. Pekerja igambarken i jenda i bas perumpaman enda, dia memiliki semangat yang optimis. Erbuah nge kari, dia tetap berpengharapan, terlihat sekali. Timai setahun nari. Dia terlihat pekerja yang kreatif. Kukuruk lebe taneh i sekelewetna. Kukuruk lebe taneh. Banci jadi sedekah enda langa kurukna. Ada banyak cara bagaimana membuat tanaman ini supaya berbuah. Sebab sada sinuan-sinuan, lit ka kin masana, itekteki uratna, gelah turah urat si mbaru, akar serabut. Adi turah akar serabut si mbaru, tanda-tandana pagi turah bulung nguda, erpucuk ia, enggo lit pengarapen, sehat me ia, bagelah. Kukuruk lebe, jadi kuruk ah ndai, jadi tercametsa kari uratna, turah urat si mbaru. Kulakoken cara si deban, bagelah dia kreatif dan inovatif. Kutama pupukna. Dia akan mempelajari unsur hara kai si kurang. E adi sinuan-sinuan ndai. Jadi kekelengen ni Tuhan, kita me enda pekerja-pekerja enda. Jadi kepeken dituntut sekali kita memiliki semangat yang optimis, kreatif, dan inovatif. Sebab lalap la teridah pergeraken partisipasi daripada anggota jemaat enggo piga-piga tahun enda. Jadi, kita terpilih, kami terpilih sebagai moderamen, kam kekelengen kami terpilih BPMK, BPMR, pengurus unit, bage pe pendeta tugas khusus. Mari, kesempatan itu diberikan bagi kita. Kita me enda si ngatakenca, ola tabah. Ola tabah. Bereken lebe kesempatan setahun nari, gelah kita akan berinovasi, kita kreatif, dan kita memiliki semangat yang optimis. Lit keyakinenta pasti berbuah. Igambarken batang ara enda, uga anggota-anggota perpulungen enda banci berbuah, menghasilkan buah yang banyak. Adi ndai bas ogenta katakenna, kepeken, iandingken ka nge ndai, ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Iandingken kepeken kekelengen ni Tuhan, maka kalak banci menghasilkan buah, e me kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Jadi, arah SKMS enda, i jenda me kita rukur mulihi. Kuga nari tole si lakoken, inovasi-inovasi kai deba si lakoken nandangi pelayanan-pelayanan gerejanta? Uga kreativitas si lakoken kita i bas pelayanan? Adi nulih kita ku tahun-tahun 2010, i je me muncul istilah gambaren ini lakoken Litbang, telu kategori anggota jemaat GBKP, si jumlahna paksa si e 225.000 anggota jemaat GBKP. Dari 225.000 anggota jemaat GBKP memiliki tiga kategori. Megati kal kita ras megi, maka gelah sieteh menatalayanken program-program yang tepat sasaran, yang relevan, yang kontekstual, yang menjawab kebutuhan anggota jemaat. Telu kategori anggota jemaat enda la kepeken terpeseri kerinana nehken pembinaan-pembinaan, e maka arus itandai-tandai kuga kecibal anggota perpulungen e. Tim Litbangta menaken tahun 2010 nggambarken kategori anggota jemaat GBKP ndai alu erbahan istilah si pemena jemaat apatos. Maka kategori anggota jemaat GBKP lit denga si apatos, si lit denga si apatis. Ciri-ciri jemaat apatos, adi pernah sibegi lagu Bagi Belo La Ertangke, adi Bagi Belo La Ertangke ma ikut bas kepiten, tading bas beligan. Adi jemaat apatos, ia bagi belo ertangke la erbulung. Ikut bas beligan tapi la pernah pulung. E jemaat apatos. Jemaat apatos, terdaftar, tapi la pernah idah. Ia idah tupung, anakna peridiken. Lanai idah-idah, anakna ngawanken. Lanai idah-idah, anakna pasu-pasu. Lanai idah-idah, terakhir kal ia idah iliturgiken, ikut ia pulung e me sanga ia iliturgiken. E pe bala banci kiam nge. Lit denga bage. Itulah jemaat apatos, jemaat yang apatis. Si peduaken, adi data Litbang ah ndai kam, 30% bagi anggota jemaat e nina, 60 nina, tapi aku labo teksa. Erkiteken kai, si 60% ah ndai, memang adi sirata-rataken tep-tep minggu, sekitar 35 ku 40 ngenca partisipasi, tapi pegancih. Pegancih. Minggu enda reh A, B, C, minggu si reh la ka reh A, B, C, tapi reh ka C, D, E. Ras si deban pegancih. Lang totalna kal la reh 60 ningen e, labo. Aku piga-piga jemaat si kunen bage-bagelah. Tapi ia mirip-mirip, sekalenda banci reh, sekalenda lang bage. Jadi, itu jemaat apatis, apatos. Jemaat si peduaken kategorina, e me ibanna gelarna jemaat simpatos. Simpatos, simpatos enda adi kuan-kuan bas kalak Karo, ia pas bagi perkiam Singgamanik. Kuan-kuan bas kalak Karo, perkiam Singgamanik. Uga kin kuan-kuan bas kalak Karo, perkiam Singgamanik nine, lit kalak kiam, idahna ia pe kiam. Engkai kam kiam ning kalak? La kueteh kalak ah pe kiam nina bage. Ku gereja kalak, ku gereja ia, enggo mulai reh, bage maksudna. Tapi labo tehna kai ertina reh e, la tehna. Kam baba pertoton, aku! Semangat ia ertoto e, kam baba pertoton, aku! E maka ertoto pe ia dah kam, bujur-bujur kal ngenca tehna ertoto, ertoto ia, Tuhan ertoto kami. Ula sangkut-sangkut ukur Tuhan. Amin idahndu gia Bapa Saul, munduk-unduk mulai DPJJ enda seh gundari nina. Turikenna terang ukur kel ia tangkas ukur. Munduk-unduk ia ndai nari. Erkiteken nenggala kel ia ndai suari ndai Tuhan nina. Bage-bage pertotonna la angkana kal. Jemaat simpatos enda, apa, pernembeh. Lit anggota jemaat enda, adi la bukur bagi ukurna lanai ia muat bagin. Adi la ikut ia panitia la ia muat bagin. Adi lanai terpilih, lanai reh-reh. Pernah sumbangenna ku gereja 2 tahun si lewat bola lampu, ban lit megelut ukurna, pindona mulihi. Bage-bage jemaat simpatos enda ndai. Lit denga bage. E maka si peteluken jemaat empatos nina, inilah yang dewasa. Sangat dewasa. Enda me jemaat si enggo ngejapken perkuah ate Tuhan. Enda me si berbuah e. Kekelengen ni Tuhan. Erbage-bage ilakoken gerejanta cara, gelah lit perkembangen, lit pertumbuhen. Adi visi misi gerejanta 2015-2025, GBKP e me aron Dibata si maba pasu-pasu nandangi sekelewetna. Aron Dibata, e maka iban me sasaran-sasaran pelayanan. Adi ibaratken ku si erdahin enda ndai, gua gelah erbuah batang ara enda ndai, ilakoken me arah GBP. Sasaran pelayanan GBKP tahun 2021, generasi muda. Generasi muda menjadi berkat. Sura-sura, gelah runggun gereja menganggarkan anggaran yang besar, mempersiapkan para kaum muda. Silang-langna 20% anggaran guna KKR ras Permata, pemana. Lit si ngelakokenca, lit ka si la ngelakokenca. Melibatkan sebanyak-banyaknya partisipasi para Permata dan KKR untuk ikut serta dalam kegiatan gereja. Ngutip kolekte, pemain musik, ras si debanna song leader, lit ka si ngelakokenca, lit ka si lang. Lit ka si lang-lang dahin kene, larangna ka pemuda ndai ka berkreativitas. La bagena bas gerejanta enda, lit ka bage. Tapi si ngelakokenca teridah kemajun. 2021. Kreatif merawat lingkungan. Iban sada program, Gerakan Sabtu Bersih. Kerina runggun-runggun ngelakoken kebersihan, em pengajuk. Dah jadi kesaksin. Rumah pertua diaken ras pendeta jadi contoh. Bersih kerinana, indah kerina, bahan taman. Erkite-kiteken je ka pasca Covid, e maka mbue ka je turah gelar-gelar bunga-bunga si mbaru. Bunga-bunga kerangen pe enggo ndaraten ka kerina. Bunga-bunga kerangen enggo ka lako ka kerina. Perban lit ka liris-lirisna bunga ndai, bunga surat Dibata naka. Lit ka lumut-lumut i bas kerangen nari ndarat, adina la ia mbelgah-mbelgahsa lumut-lumut ah ndai, banna ka jenggot Harun naka. Adi mbelgah-mbelgah ka lumut-lumut ah ndai, tapi gedang, jenggot Musa naka. Dikune aku banah ndai, jenggot Jawa nina mis kuparap si erbancah ndai. Nokoh kuakap bagelah. Tapi bagem kinatana paksa si e. Lau ka piga si ngelakokenca kebersihen bas rumahna ndai. Lit ka nge piga-piga juma anggota perpulungen e, juma-juma BPMR, idahna, "Ih, juma ise e?" nina. "Banci ka jin rasar nipi upar," nina bage. "Oh, juma bendahara runggun kap e," nina. Jadi, kalak pe enggo ka kisat nehken persembahen, perban la ka jadi kesaksin umpamana. La piga ngelakokenca, uga banci erbuah. 2022. 2023, 2024, kita ngelakoken. Adi 2000, bage pe jadi tim keahlian, punya keahlian, jadi tim si ngalo, punya keahlian, jadi tim si ngalo-ngalo saja. Si dilaki pakena cengkok-cengkok, ngalo saja. Si dilaki pakena cengkok-cengkok, si diberu pakena langge-langge, dua pasang ia ngalo-ngalo lampas reh, cirem-cirem saja ngenca dahinna. Mejuah-juah, mejuah-juah nina. Adi e pe la terpenalem, elo nde lebe, latih ka lebe. Ertina, kerina anggota jemaat jadi pemain, ula jadi si ndedah-ndedah saja. Perayaken tahun 2023. Labo ka lakoken. Lakoken. Jadi persoalen. Adi nama pupuk ndai kin, jadi persoalen. Adi nama pupuk ndai kin la tama pupukna. Teori e enggo seh kal buena. Tidak dieksekusi, ini yang menjadi persoalan. 2024. 2024, berkarya dan berguna untuk orang lain. Uga kita enda babo pasu-pasu nandangi sekelewetta. 2025, wari tahun enda, dewasa menerima perbedaan. Ola nai min lit si rubat-rubat. Sebab lit denga teridah, pertua diaken rubat ras anggota jemaat. Pengurus PJJ la siperkuanen ras anggota jemaat. Uga banci lit kedamen, e maka em dahinta 2025, erdame kita kerinana. Ula nai si rubat-rubat. Lit idah kami sada runggun, gelgel la rubat, 2025 ndai enggo rubat. Tambah kai mbangna, jadi persoalen. Sura-sura 2025 enda, purpur sage kita kerina, nina kalak Karo. Dewasa menerima perbedaan. La ka terjadi. Uga banci batang ara ndai erbuah, kuga banci. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me renungen man banta, sijadikenlah motivasi bas dirinta bagi si erdahin ndai. Ola tabah, Tuan, bereken setahun nari. Pekerja yang baik, dia tidak pernah memandang negatif pohon ara itu, tapi dia yang berbenah. E maka ate kami, labo man tembehen kepeken anggota jemaat ndai si la reh-reh, sebab lit ka nge piga-piga si jumpai kami. Kuga tata gereja te ndai, Pandita? Kuga kin? Lanai kap banci pedarat anggota jemaat e ndai. Dage gua maksudndu, si la reh-reh gua dage? Ia bagem si la rusur, ia lo terbane. Mental-mental si la erbuah. Visi GBKP, GBKP adalah keluarga Allah. GBKP menjadi keluarga Allah yang diutus mengerjakan misi Allah di dunia bagi semua ciptaan. Jadi, alu fokus, nandai Dibata, nandai diri sendiri, nandai jabu, nandai masyarakat, nandai tinepa. Em 5 tahun enda gereja ndai perayakenta. Pondasina adalah ketahanan keluarga. Sebab jenari nge ndai benaken. Megegeh keluarganta erkiniteken, pasti megegeh sektor, megegeh runggun. Jadi, enda nari ngenca iakap kami kekelengen ni Tuhan. Lanai bo man gar-garenta uga perpulungen enda maka la reh-reh, tapi kita harus menambah SDM kita. Adi ndai pekerja enda, kukuruk lebe taneh, kutama lebe pupukna, la katakenna pupuk kai saja tamana, enda terbuka. Kita sendiri yang mengenal sifat dan karakter jemaat yang kita layani. Asupan apa yang perlu kita berikan? Memiliki keunikan i bas runggunta masing-masing. Ras la ikataken kekelengen ni Tuhan, uga setahun nari erbuah pohon ara ndai tah lang. Jadi, ini dalam i bas SKMS enda bas kegeluhenta, kita ngukuri terus. Kai nari nge enda harus silakoken, em sekerajangenta gelah reh teridahna kemajun-kemajun pelayanan bas gerejanta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo aloken kami, bujur Bapa si ngebeh Kerajaan Surga. Erlajar kami arah KataNdu, kuga Kam ngajari kami, mpersingeti kami. Kalak si enggo ipilih Kam guna jadi aronndu, guna jadi si erdahinndu, gelah tetap kami rukur kai si mehuli, kai si payo, nandangi perpulungen si enggo iendesken Kam guna ialai kami. Pasu-pasu KataNdu, Tuhan, la lit gagah kengasupen kami, kepentaren si rehna i bas Kam nari, si pengasup kami lako ngelai i bas gerejaNdu. Pasu-pasu KataNdu i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Nehken pasu-pasu nandangi kami kerina tinepaNdu, bujur Tuhan. Sada bagin bekas pemereNdu ipersembahken kami, aloken Kam dingen pasu-pasu Kam, Tuhan. Gelah arah persembahen enda pe ertambah-tambah gegeh gereja Tuhan, guna nehken pasu-pasuNdu nandangi sekelewetna. Si lit denga tading i bas kami pe, Tuhan, pasu-pasu Kam, pendahin kami, usaha kami, Tuhan masu-masu gelah ertambah-tambah kiniliten kami, alu bage ertambah-tambah ka gegeh kami, lako nehken pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas penaruhkenNdu i bas rumah kami nari sekalak-sekalak, si jadi peserta sidang kerja Majelis Sinode i bas paksa enda, menaken wari enda seh kari wari Sabtu enda, Tuhan. Irunggui kami dahin-dahin i tengah gerejaNdu. Pasu-pasu kerina kami peserta, sehat mejuah-juah kami, raduken ras anak jabu-jabu kami pe, perpulungen si nitadingken kami sehat mejuah-juah kerinana. Tuhan, KesahNdu si Badia si ngerakut kami i bas sada pengangkan, pengertin, sada semangat, gelah kai pe kari si nirunggui kami, sue ras sura-sura Tuhan. Pengasupken kami ngangkai kerna sura-suraNdu, ras muat keputusen rikutken sura-suraNdu. Pasu-pasu, Tuhan, i ja moderamen kami, Pendeta Yunus Bangun selaku Sekretaris Umum Moderamen, bage pe Pendeta Set Perangin-angin selaku Ketua Bidang Diakoni bas paksa enda, lit i bas paksa keadaan kurang sehat. Bujur Tuhan, operasi si nilakoken Kabid Diakonia kami enggo erdalan alu mehuli, i bas paksa pemulihen kesehatenna, Tuhan si masu-masu perawaten bage pe tambar tim medis, sehat mejuah-juah kekelengen kami. Bage pe i bas persiapen kekelengen kami, sekum kami, i bas ngaloken operasi tanggal 3 enda, Tuhan si pedauh alang abat, sehat mejuah-juah sekum kami, i bas proses medis pe kerina banci erdalan alu mehuli, sehat mejuah-juah ka sekum kami kenca ndalani operasi enda pe. Tuhan, man kami kerina si pulung, sisaksiken video reflektif. Sipepakuhi perpadanenta man Dibata arah ende-endenta, O Dibata, Kam kap Dibatangku. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas dungna kebaktin pembuka i bas SKMS enda enggo banci erdalan alu mehuli. Asa ngasup ras gegeh enggo ipakeken kami guna ngelai i tengah-tengah kebaktin enda. Terpujilah Tuhan, i bas Yesus kami ngataken bujur. Amin. Oke. Enggo banci kita kerina kundul, janah kita sisalamen. Sikataken bujur man kekelengenta GBKP Runggun Dolu Pasar, kelas Baru Sibayak si mabai kita i bas. Jadi i bas acara pengendesen penyerahen tanda 25 tahun melayani, idilo kami kari kam i jenda pendeta kami ras pegawai kami si ngaloken penghargaan enda. Bage pe kari si la banci hadir, enda kari iwakilken oleh BPMK. Si pemena, pendeta ras pegawai si enggo melayani 25 tahun, sentabi igelari kami jenda abang ras kakak kami. Si pemena, Pendeta Marta Juniati beru Ginting, MTH, tangkuhken pengangkaten 28 Mei tahun 2000, ingan melayani Klasis Medan Kuta Jurung, Runggun Pulo Brayan. Man bandu kaka kami, tedis kam ras Nora tah Naras. Si peduaken, Pendeta Sahat Tarigan, STH, tangkuhken pengangkaten tanggal 28 Mei tahun 2000, ingan melayani Klasis Jakarta Banten, Runggun Pasar Minggu. Tepuk tangan. Si peteluken, Pendeta Lindawati beru Tarigan. Tangkuhken pengangkaten 28 Mei tahun 2000, Klasis Brastagi, Runggun Guru Singa. Si peempatken, Pendeta Rejekina beru Ginting, STH, tangkuhken pengangkaten 28 Mei tahun 2000, ingan melayani Klasis Lubuk Pakam, Runggun Tiga Juhar. Pendeta enda enggo hubungina kami Moderamen, la hadir, e maka man bandu BPMK Lubuk Pakam, tedis kam. Adi hadir kam ketua, ketua, adi lang BPMK si deban pe. Man bandu Klasis Lubuk Pakam. Si pelimaken, Pendeta Longge beru Sitepu, STH, tangkuhken pengangkaten 28 Mei tahun 2000, ingan melayani Klasis Lubuk Pakam, Runggun Salam Tani. Si peenemken, Pendeta Maria Enda Malem beru Sitepu, tanggal tangkuhken pengangkaten 28 Mei tahun 2000, ingan melayani Klasis Bekasi Denpasar, Runggun Harapan Indah. Si pepituken, Pendeta Neni Triana beru Sitepu, M.Div., MTH, tangkuhken pengangkaten 28 Mei. Man bandu kerina moderamen, arah enda kam. Arah enda kita moderamen. Berekenndu kata, kenca berekenndu kata, berekenndu piagam penghargaan. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta, jenda enggo tedis kerina kemahen Tuhan, temanta erdahin, abang kakak melala ka gia jenda agi, piga-piga lit abang kakata, lit ka piga-piga sebayanta. Enggo 25 tahun melayani i bas juma Tuhan. Sada proses pelayanan yang cukup panjang. Enggo melala bentasindu pagit ntebuna pelayan GBKP enda kam kekelen kami. Tapi kai pe si jadi ngadi wari enda mejuah-juah ita kerina. Adi teh kami melala perbebenta Bang Sahat, lokak ngadi-ngadi sakit ari Bang, mulai Pekanbaru. Teh kami piga-piga kam kekelen kami bergumul sampai hari ini, tentang kesehatan, tentang penempatan. Tapi sehat-sehat kita kerina iban Tuhan. Dalam tradisi kalak Ibrani, umur 25 e disebut dengan usia Ben Eserim Liv Tov. Usia si ianggap kalak Jahudi bukan sekadar dewasa secara fisik dan umur, tetapi mereka yang menjadi guru-guru, menjadi pengajar, masuk ke tahap guru besar. Bahkan dalam tradisi Israel enggo telu kali masuk wajib militer. Kalak si masuk umur Ben Esrim Lir Tov adalah mereka yang mau mati untuk bangsa dan negara. Kai pe tantangenna. Lanai lit man bana kendala, sebab pernah kalimat enda ibelasken Paulus, "Enggo kueteh ku ja tujunku, enggo kueteh ku ja perlawesku. E maka erlumba aku seh ku garis batas, kutadingken kerina si nai kuakap penting, tapi gundari enggo kukira sampah, sebab enggo kueteh kenca jumpa ras Tuhan, lanai kuakap lit kai pe ergana ibandingken ras penandaiku kerna Kristus." Umur sada enda me umurndu, abang kaka kami dalam tradisi Israel. Lanai lit pilihen si deban, selain seh ku garis finis, kai pe jadi, cocok la cocok siakap gereja enda. Bagi Paulus, mencapai proses yang sangat dipakai sebagai andalan kekuatan dalam tradisi kalak Israel. E maka kami temanndu mewakili kerina kemantuan se-GBKP, Moderamen GBKP ngataken bujur melala, sehat-sehat kam abang kaka kami. Bicara lit pe tantangen, tantangen e me sipersembahken man Tuhan. Pas bagi kata Paulus, bali ka ras ndai video si ban tim ibadah tanda. Banci jadi cacat nge kita ngelai GBKP enda. Banci jadi penggelen nge tulanta ndalani GBKP enda. Banci jadi lit nge si bene secara privasi bas GBKP enda. Banci jadi mbue lukandu la malem ngadi wari enda. Tapi luka bukan kesimpulan atas keleng ate Dibata. Aku tersentuh nde aku video si putar panitia ndai. La kepe soal ise leben, ise pudin, ise sukses atau tidak. Ternyata Tuhan merindukan orang setia dalam pergumulan hidupnya. E me iakap kami kata si banci sen kami, toto kami sehat kam kerina, abang kaka kami, tambai Tuhan gegeh, semangat, lengkapina kam alu erbagai kepentaren i bas ndalani pelayan-pelayanta ku pudi wari enda. Tanda keleng ate gereja, isehken me sada plakat, janah kai deba jenda enggo tambahna si banna arah SKMS nako. Oh, lit kari penukur kopi teruh pinggan nina. Kari rumah kari ogendu batuna. Ola kari jenda, jenda pe kari banci ngari. Man bandu kekelengen kami, mari sibaba. Kam ngaturkenca. Ya, terus pertama man bandu kam kekelengen kami, pendeta kami, ketua umum Moderamen, kam guna ngendesken plakat lebe man Pendeta Marta, bage pe man Pendeta Sahat. Pendeta Marta lebe. Seterusna ku Pendeta Sahat, man bandu ketua umum. Kenca si e kari ersikap kam, kabit kami, kabit marturia, Pendeta Calvin, kam ngendesken man Pendeta Linda ras Pendeta Rezeki. Ipindoken kami alu mehamat man Pendeta Calvin, kam ngendeskenca man Pendeta Lindawati. E makana iendesken ka Bang Calvin ku Pendeta Rezekina beru Ginting. Iwakili BPMK-na. Iwakili BPMK-na. E makana iterusken ipindoken kami alu mehamat man kekelengen kami, kabit kami, kabit Koinonia, Pendeta Lija, guna ngendesken man Pendeta Longge beru Sitepu ras Pendeta Maria beru Sitepu. Pendeta Maria Enda Malem beru Sitepu. Kenca si e ersikap ipindoken kami ibereken man Pendeta Neni, iharapken kami man bandu pertua kami, bendahara umum. Man Pendeta Neni, e makana ras Pendeta Kawal Taba. E makana Pendeta Kawalta. E makana ipindoken kami man wasekum kami, kam ngendeskenca man Pendeta Fitnawati ras Pendeta Mary Tatuo. Ras terakhir, sekali nari ipindoken kami man ketua umum kami, man pegawainta jenda Ukur beru Sitepu. Bage pe enda tanda meriah ukur lit tambahna i bas pertuanta i Rianto, guna ngendesken Jakarta Banten. Tuhan si masu-masu i bas pemerendu. E makana si terakhir kari, man bandu kerina moderamen kami berfoto bersama, kekelengenta, enggo banci kam mengambil posisi. Oke, moderamen GBKP, silahkan masuk, berfoto bersama. Berfoto bersama, iaturken tukang foto. Kuakap ambil posisi. Kurang penunjang sih, hati-hati ya. Jumlahnya. Oh, kurang penunjang. Oke. Oke, kenca berfoto bersama, Tepuk tangan man kelengenta pendeta pegawai si melayani 25 tahun. E makana si terakhir i jenda man bandu Pendeta Merita Tuo guna ngerana erbelas. Pengataken bujur, mewakili si ngaloken tanda 25 tahun, man bandu pendeta kami, Pendeta Merita Tuo. Pendeta Meri guna erbelas. Mejuah-juah man banta kerina. Sada kesempaten si meherga i jenda ibereken man kami guna mewakili teman-teman kami pendeta ras pegawai GBKP guna erbelas i bas ngaloken tanda 25 tahun pelayanen i Gereja Batak Karo Protestan, janah kami secara pribadi raduken sehna masa persiapen pensiun atau MPP. Sinihamati kami, sidang kerja Majelis Sinode, sinihamati kami, moderamen GBKP, si enggo ngaturken penempaten pelayanen kidekah 25 tahun niar-niari Gereja Batak Karo Protestan i belang-belang negerinta si tercinta enda, Indonesia. E maka i jenda ikataken kami melala bujur arah kerina si enggo idahiken kami erkite-kiteken ngataken bujur kami arah kerina dahin si enggo idahiken kami setengah abad dekahna. E maka secara pribadi i jenda labo tersilahken kami, uga kami selaku pendeta ikut melayani raduken pendeta almarhum. Kami selaku nora pandita almarhum Pendeta Epenetus Tarigan, i bas la sehna bagi sehna masa pelayanen si idahiken kami 25 tahun, enggo idungina 7 tahun kurang lebih si lepas. E maka labo iakap kami dalih, adi iperkuanken kami kam i bas sidang si mehamat enda, klasis-klasis si enggo ibentasi kami, ku runggun-runggun i ja kami enggo melayani, janah man banta pandita-pandita ntah banci jadi pe kita i bas sada klasis, ntah sada runggun, ntah lang gia, tapi i bas paksa enda me ipindoken kami alu mehamat gelahna ialoindu kami alu ngataken mejuah-juah. Ibenaken kami i bas Klasis Tiga Binanga tahun 1900-en, mejuah-juah man bandu Klasis Tiga Binanga i Runggun Tanjung Beringin nari ibenaken kami. Mejuah-juah Klasis Tiga Binanga. Sentabi, ope denga kami masuk ku klasis selaku pandita kami reh i bas ingan si ndauh nari, e me i bas sinode, Gereja Kristen Injili di Irian Jaya, genduari GKI di tanah Papua, janah seh i tengah-tengah tanah Karo enda, kami ibere kesempaten sada periode tahun 1095 seh 2000 melayani i BPP Moria GBKP, mejuah-juah man bandu Moria Pusat. Bujur. Jenari terus kami i Klasis Tiga Binanga nari, ku Klasis Pematang Siantar, mejuah-juah man bandu Klasis Pematang Siantar. Selaku Nora i Runggun Jalan Sisingamangaraja, janah i je me ibenaken kami, dahin kami selaku pandita i Runggun Rambung Merah. Jenari iterusken kami radu ras pandita bapa i tengah-tengah jabu, miser kami ku Klasis Medan Dili Tua, mejuah-juah man bandu Klasis Medan Dili Tua. Panditanta Tarigan Entisi i Runggun Kilometer 7, jenari kami selaku Nora mejuah-juah man bandu Retreat Center. I je me kami selaku penata kelola program retreat, i je me ibenaken palu lonceng i bas waktu si niaturken. Kenca i Retreat Center nari ngikuti Pendeta Tarigan, masuk kami ku Klasis Kabanjahe, mejuah-juah man bandu Klasis Kabanjahe. Kami masuk i Runggun Kabanjahe Kota, jenari aku ku Runggun Rumah Kabanjahe, jenari mejuah-juah man bandu YKPD Alfa Omega. Kenca si e pekesahken tisi kami ku kantor Moderamen. Jenari iterusken ka perdalinen ku Klasis Pembangunan Medan Dili Tua i Runggun Jalan Nogio. Mejuah-juah man bandu. E maka labo ndekah i je, masuk kami ku Klasis Medan Kuta Jurung, mejuah-juah man bandu Klasis Medan Kuta Jurung, radu ras panditanta Tarigan mergana i Runggun Pasar Dua. Kenca Klasis Medan Kuta Jurung, miser kami ndarat i Pulau Sumatera nari nuju ku Klasis Bekasi Denpasar, mejuah-juah man bandu, Klasis Bekasi Denpasar. Kami ras pandita i Runggun Bandung Timur, janah kami melayani studi i perpulungen GBKP Makassar. I je me ngadi panditanta Epenetus Tarigan, jenari mulih kami ku Medan enda. Masuk kami ku Klasis Pancur Batu, mejuah-juah man bandu, Klasis Pancur Batu. Ku Runggun Namori, janah terakhir i Runggun Jalan Namosalak. Mbera la lit si ketadingen. I je me genduari kami enggo memasuki masa MPP, terhitung tanggal 1 Oktober seh kari tanggal 30 Oktober. Sentabi, 30 September tahun 2028. Lenga iban kami runggun ingan kami jadi perpulungen sentabi man Moderamen. Janah alu ningetken gelar-gelar klasis-klasis i ja kami enggo melayani. Melala keterbatasen, kesalahen-kesalahen. Subuk kami selaku pandita, bage ka pe selaku nora. Adi la sempat erbelas panditanta Tarigan i jenda me, kami mindo maaf. Ersentabin i bas kerina kesalahen-kesalahen, i bas kerina kelepaken kami, sabap labo banci la lit keterbatasen i bas kami selaku pandita. E maka, i bas paksa enda, enggo salang sai ialokenndu kami, kidekah 25 tahun pelayanan, terpuji termulia gelar Tuhan, janah tetap erbuah dahin-dahin pelayanan si iterusken agi-agi kami i jenda. 25 tahun pelayanan, teruskenlah, janah kami i jenda enggo memasuki masa MPP. Alu ngataken Tuhan si masu-masu, janah idungi alu Kitab Ende-enden nomor 290, labo erkiteken beluhku. Tuhan masu-masu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah. Tepuk tangan kita kerina man kekelengenta si enggo melayani 25 tahun. Enggo banci kam kundul ku inganndu. Bujur melala, Tuhan si masu-masu. Iterusken acaranta, emkap pengendesen prasasti 10 Pedah Dibata, Pertoton Tuhan, pengakun kiniteken i bas aksara Karo. E makana kekelengen kami, idola kami, kekelengenta keluarga Barus ras Ginting, guna reh kam ku lebe enda guna ngerana, bage pe ras kekelengen kami, kam kerina moderamen kami, ngerana ngataken bujur i bas pengendesen prasasti enda. Ya, siterusken acaranta. Acara pengendesen prasasti 10. Bage pe man moderamen, mari kam reh ku lebe enda. Iendesken kami. Ya, jadi sitik jenda pebetehken kami kekelengen ni Tuhan, maka ndai bas erpagi-pagi enggo lit tambah sada situs, e me sada prasasti ndai enggo iresmiken i lebe-lebe museumta, i bas kesain museumta, i ja keluarga Bulang M Barus ras Bapa R Ginting, enggo meriah ukurna sada keluarga numbangken lit telu batu prasasti, tulisenna e me sada 10 Pedah Dibata, si peduaken Pertoton Tuhan, si peteluken pengakun kiniteken, itulisken alu aksara Karo. Bage pe lit ka Latinna, versi pemena terjemahen Newman. Jadi, enggo banci bas kesain, belangna sekitar 80 ku 1 meter 20 sada loh prasasti. Jadi, gelah banci ka kita kari singgah, foto, enda salah sada edukasi pelestarian, sebab kekelengenta enda duana enggo megati kal ngelakoken kursus aksara Karo. I Runggun Sei Padang ibenakenna, jenari kari ku lebe enda, sura-suranta min, i bas SKMS enda iinformasiken kami, apai pe kita ertenah, meriah kal ukur kekelengenta enda guna ngelatih kursus aksara Karo. Bage. Jadi, me bage Bulang Sekele ngerana Bulang enda ras Bapa. Jadi, e me, lit denga anggotanta si mediate kepate ngelestariken aksara enda. Luar biasa, ras sura-suranta pe kari ku lebe enda, kerina ruang-ruangen enda situlis kari kerinana aksara Karona. Gelar-gelarta pe, gelar-gelar gerejanta. Gelar-gelar gerejanta runggun se-GBKP, aksara Karo, banci kerjaken Bulang enda. Jadi, adina meriah kari ukurna, ia ka kari nggalarisa, erban plat-platna kerinana. Meriah kul ukur, enda ngenca dahin ku pandita, mereken tanda-tanda peringeten ras kai banci kusampati gerejanta. Jadi, em, la kami gedang ngerana, belaskenndu lebih kurangna kai si belasken kami ndai Bulang, pegancih kam ras Bapa, ndih. Bujur, i bas kesempaten enda, pertama-tama, perkenalken kami lebe, kami Saitun i Runggun Sei Padang. Dalan ku Sukamakmur enda pe labo teh kami, e maka mindo tolong kami man majelis runggun kami. Si dua enda majelis runggun kami i Sungai Padang, ia me ndai naruhken kami maka seh kami jenda. Ya, pertama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata, iberekenNa kesempaten man banta, janah iberekenNa pe kesempaten man kami. Keluarga, adi aku Ginting mergangku, enda kalimbubungku Barus mergana. Banci jumpa kita ras kerina jenda. Mungkin labo min pas enda waktuna i bas sidang kerja majelis sinode enda, mungkin labo pas enda timingna, tapi enda me nina Dibata waktuna, banci ka kita jumpa jenda kerina. Janah kesempaten si bagenda sangat langka. Adi mengenai ndai nguturiken pendeta aksara Karo enda memang labo kami beluh, tapi asa pemeteh si lit i bas kami, inget-inget kami, e makana enggo ndekah sitik memang enda sura-suraken kami. Tapi enda denggang banci terlaksana. E maka ning kami ndai, enda me waktu si terbaik si ibereken Tuhan. Jadi i bas kami erban aksara Karo enda, mungkin piga-piga kam lit nge kari beluhen asa kami, tapi kami mindo, adi banci ras-ras kita, siajar-ajaren kita, sebab budaya Karo enda atau aksara Karo enda idah kami enggo sangat jarang. Janah adi la kin kari siterusken, kuakap kari enda enggo bene. Enggo adi enggo kari bene aksaranta, bene budayanta, bene bahasanta, lanai bage kari tehsa lit sieteh kalak kari kita kalak Karo ndai. Jadi untuk em gelarna asa beluh kami, icubaken kami erban, mudah-mudahen enda kari banci jadi menular, bisa berkembang apai pe kari kita. E maka i bas pergumulen kami erban aksara Karo enda, melala bujur kal kataken kami, terutama man pendeta kami sada kata Ginting, pendeta kami Arapen Perangin-angin, pendeta kami Theodorus Keliat, e ras me kami usur kami bergumul, uga si mehulina, e me usur teman kami diskusi. Si terakhir enda, jumpa kami ras pendetanta Jawak mergana. Ia me enda si menghidupkan kembali. E sibanlah, langsung siban. Kapan waktuna, aturken. E maka sekali nari bujur kataken kami man bandu pendeta kami, bage pe man kam ketua moderamen si enggo ndai meresmiken. Kataku enda kata tambahen, mungkin banci tambahi abang kami. Ya. Itambahi kami sitik nari, enggo me ndai jelas iban impal kami. Kami pe Sungai Padang. Sungai Padang sada gereja, kebetulan sada sektor ka. Enggo ka sama-sama lansia, jadi melala persamaan. Situhuna kai si iban kami enda, enda sada hal yang kecil kal ngenca, ngasup denga kami erbahanca. Tapi i bas si enda, kami berharap mbera-mbera ku pudi wari lit kita teman-teman terinspirasi. Terinspirasi ia, janah banci ibanna terulin. Enda kal me si harapken kami. Ai maka i bas si enda, iban enggo ndai iresmiken telu batu loh ndai, tahapai kita mentas, cubaken singgah kamar e, tahapai akapndu perlu ban pekenan, banci siarihken. Teman arih-arih enda kal me selama enda malit dat kami. Ai maka kami ngenco dua-dua rusur, memon rubat kami, memon tawa-tawa ka, tapi bagenda me i bas budayanta aksara Karo enda la lit waktu si terbuang i bas kami. Maka ngarap kami, maka bas wari-wari si reh enda pe, lit min pengikut-pengikut kami. Ma nai nge atendu mekuah ngenen kami? Aku enggo 84 tahun umurku. Aturna dah kami ndai kena si nguda me erdalin. Tapi bage gia, adi si nguda la nge reh, bage min paliah atah si pala-palai, bagenda me ning kami. Ai maka ngarap kami, maka i bas waktu-waktu si reh enda, litlah min kita si pelajari aksara Karo enda, maka ula kal bene aksaranta enda. I Kabanjahe enggo mulai iban gelar-gelar dalin i bas aksara Karo. Kebetulan aku ka nge erban aksara Karona. Enda pe labo pemerintah erbanca. Karo Foundation nge erbanca, alu harapan maka min si enggo sibenaken enda lit ka si neruskenca i bas Pemda nari. Tapi enda siharapken bage me kari, lit ka si neruskenca, ai maka enda pe e ka nge harapen kami. I bas belajar aksara Karo, kami, waktu kami 24 jam. 24 jam, malah kami usur jadi tukang pangkas genderang. Bage pe man pangkasen la ka bo lit. Ai enda me maka si pereh-rehlah ukurta kerina, maka ula kal bene aksara Karo enda. Sitik kuceritaken, kuga nai Pendeta Justra. Ia reh i negeri Belanda nari labo tehna cakap Karo, labo tehna aksara Karo. Ibanna bas catatenna i bas bukuna maka sangat sulit untuk mendapatkan referensi, apalagi buku. Bage me i Tapin dibegikenna kalak ngerana, i kede begikenna kalak ngerana, i kerja-kerja begikenna kalak ngerana. Dungna datca bahasa Karo, datca aksara Karo, ibanna kamusna tahun 1907 ikeluarkenna i Leiden. Adi sangkasa gundari kam enggo lebih 100 tahun ka pe mungkin. Ai maka bage me lanai tambahi kami, lanai pegedang kami, i bas museumta enggo lit kuserahken dua buku si kutulis alu aksara Karo, alu tulisen tangan. Sada buku Ketangkasen, sada buku Matius. Sangana gundari Markus enggo dung kuban, sangana aku nulis Lukas. Sura-surangku kuselesaiken Injil si empat. Maka la gia lit gunana gundari, la gia lit si perduli gundari, mudah-mudahan di hari-hari yang akan datang lit kari gunana. Enda engko sitik i bas aku nari, lit denga kam kurangna. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur melala, tepuk tangan man kekelengenta. Ya, jadi selaku pendeta tugas khusus unit wisata ras museum, sebab ia me si imuseumken rusur, ntah uga penggejapenna, piga-piga bulan enda ndai enggo jadi pendeta museum, erbelas kam ban kata. Ndai enggo gedang kita ngerana man kekelengenta bas peresmian, bandu kata pengataken bujurta. Iya, bujur, terpuji gelar Tuhan i bas paksa enda. Jadi, ndai enggo gedang teman-teman kekelengen Tuhan moderamen pe ngerana. Sitik mungkin ndai kelupan kami mama ras bulang, maka dikune banci min, sebab bagenda. Lit dua aliran, dua mazhab tentang aksara Karo, khususnya penggunaan vokal, ketelengen, ketolongan, dan sebagainya, untuk penempatan itu berbeda. Jadi, bas si perjumpaken min kami ras si ngangkai aksara Karo i bas kelompok-kelompok si deban, gelah sada pengidah. Bage me kira-kira. Jadi, em pemindon kekelengenta, Gelahna ibanci fasilitasi, khususna moderamen tapi sidang tenda kari melihat mana tahu ada tokoh-tokoh yang paham juga tentang aksara Karo i bas konteks si deban, bagem kira-kira. Janah lit sada berita keriahen situhuna i bas kami nari, Wisata Rohani, BP3P Museum ras Menara 125, kenca belasan tahun, puji Tuhan, maka museumta sudah terdaftar di kementerian 2 minggu yang lalu. Puji Tuhan, setelah belasan tahun sudah terdaftar i bas perkuah ate Tuhan. Jadi, enda me kap kami si banci pesan kami, sekali nari, Bulang Barus mergana sekeluarga, Mama Ginting mergana ras kerina keluarga, ikataken kami bujur i bas gelar Unit Wisata Rohani, BP3P Museum ras Menara 125. Bujur, Tuhan berkati. Ya, bagem, sekali nari sibereken aplaus nandangi kekelengenta. Jadi sada ndai, enda kari enggo kuh, empat Injil itulis alu aksara Karo, Wahyu enggo lit. Jadi, maka bagem kap kami kari, gelar-gelar runggunta pe kari kuh siban gelar aksara Karo. Gelahna tuhu-tuhu. Lit kari kursus pertua diaken ku lebe enda sada materina kursus aksara Karo. Bage. Jadi, endam. Bujur sehat mejuah-juah kekelengenta Barus mergana ras keluarga Ginting mergana. Dibata masu-masu. Enggo banci kam kundul ku inganndu. E makana man banta kerina kekelengen kami si i rumah, ikataken kami bujur i bas ikutindu acara ibadah pembuka secara live streaming enda, iakhiri kami i bas acara live streaming enda. Bujur.